Ассаламу алейкум, қазақ елі, жігіттер, салам алейкум. Мынау бүгін біздің Легорн балапандар 10 күндей болып қалды, жоқ, бір апта болып қалды келгендеріне Алматыдан. Легорн 16 штук. Что-то тексерсем, қанатынан бәрі ұрғаш сияқты. Значит, ол нормально. Еркегін тауып аламыз кейін. Главный урожай все купил, он даже поптрован. Без айданки ничего не удалось отпадеть вот у нас. И это лосо балапандарға бүгін брудер жасасам. Брудер жұпылар үйде тұр қазір. Үйдің іші душта тұр. Уже сәл-сәл өз-өздеріне кеп алды. Үйдің ішіне уже иіс шыға бастады. Астынан теплый болып тұр неқтан. Енді осыған бүгін брудер жасап, далаға қамасақ. Именно бұл осы тауықтарға деп былтыр мен тауық қора соқтырттым. Тауық қораға 1,5 миллиондай ақшам кетті. Именно. Енді осыларға брудер жасап, со тауық қораға ауыстыру керек. Қаз көреміз қалай болатын. Жаңағы біздің ескі қала дейін еген тауып алдық. Осыдан қалай брудер жасасақ. Тек, ішін бәрін босатып, балапандарды осы жаққа жіберу керек. Қандай идеяларыңыз бар айтсаңыздар. Сөйтіп осыған көшіру керек. Жаңа біздің тауық қорамыз былтыр соққан. Осы ауыстыру керек. Атак үйден ішіге бастады үлкейген сайын. Но біздің әнеуінгі 18 штук американа балапандар. Братаны, чё там, тұрсандар? Осыларда, так, бұларға уже 2-3 аптадан асты. Чё там, братан? Астрайының жоқ па? А, жоқ, нормально. Бұларды уже ауыстыру керек. Мына сеткеге. Мына сеткені өзімізді жасағамыз. Несушкелерге арналған. Осаға ауыстыру керек. Атак. Бұлар ұшып шығып атыр жүр. Қанаттарын күйген сайын. Мына біздің өзіміздің тауықтарға помой. Күніне кішкентай беріп қоямыз. Мына біздің кальциіміз. Мына не дады. Бұрыш па? Красный перец тауықтарға қосып береміз. Жарылған арпа. Жарылған жүгері. Бидай. Осыларды береміз пақа. Көреміз дәлші қалай болатын. Жаратын аппарата қоғымыз. Спалафандарға деп. Лайк бастырыңыздар каналға жазылып. Просмотр көбейген сайын көбірек саламыз видеоны. Каналға тіркеліп. Лайк көп жиналса көбірек саламыз жігіттер. Білмеген болса идея тастыңдар. Сендермен бөлісіп отырайық. Пока бүгін түке осы.